Вайн тахана 17 апрель ду. ХӀара вай заказной саженец ю. Сенсация ю. Вегетирующий. ХӀара калус тесна, орам таса йолаелча, хӀокху пакет чу йийна ю. Испарение ца хилийта, тӀехула пакет хьарчийна. Хьуна тӀе латийна кам бу, развитие чӀогӀа дика ю хӀокхуьнан. Цхьаъ естан, орамаш муха ду гойтур ду ас. ХӀокхуьнан орамаш чӀогӀа дика кхиъна ду. Ара дойла цхьадерш. Иштта гӀоле ю хӀара. ХӀара Мартан тӀера Беллити саженец ю. Беллити кемш латуш ю хьуна уже. ХӀара кхана дӀаяхьа мегар ду. ЮгӀане пакет чу йиллина, юха дӀакъовлур ю вай. ХӀокхунна хӀинца хи дуттучу хенахь, иштта тӀехула чу дуттур дац хи. Оцу пакет чу хӀара буха цхьа 15 миллилитров. Иштта цхьа кӀезиг-мезиг хӀума ю, юттур ю, дукха дуттур дац иза. Ара дӀайоьхна хиллалца. Иштта хӀокху чохь латтор ю хӀара. Ара дӀа где-то в середине мая. После середины мая туда дальше можно. Так, юханехьа вай шад бина дӀакъевлла. Шад кхин чӀогӀа бан ца оьшу. Чуьра испарение ца хилча а нормально ду. ХӀинца силчиги кори дӀахӀоттур ю хӀара. ТӀе малх хьожуш йолу меттиг ю желательно. ХӀунда аьлча вай юха араяьккхичу хенахь малхо гӀаш дагадарна кхерам хир бу. Жим-жима закалять еш, иштта хӀума дан дезар ду хӀокхунна.